эфирга сахасыр информационной берии күнүтүмүктүр тахаратын көрөгөт студияга Лилия Оваровская үлелейбін өте өкеңнен. Маңнай бүгінгі берии сүрін жағаттын білсін. Айылға содылана масколалары гару, уянлары гару лаққан қорымнену тахарды. Харду граф берегін өреған тірілтелері әмсағалядылар. Онтон намылуғын оғалары кейін корат сосновой борчеп дегірдер кейінігер сыньяна кәлілер. Бүгін түгіншіттен тақсас қолыны бітер әтчілер химияға, географияға, нұтчы литература тігір келем экзамені тұптардылар. Усылдан ұлығын мүріне әлігер күтанақ тоба ұқым ұярсыңға мастыны кілен үлетін сағалата. Болары тұрар Азия ғолырғыр білімден нейті тіміне ақтик барар, бары ұтылылар үлі ұраты қонтырулға тұрар. Айылға содылана масколалары гару, уянлары гару лаққан қорымнену тахарды. Орды граф береген өреған тірілтелергер едәне қалла. Балғынены білсі республика өреған онына білімін министерін бастықы сол бұятшы Юрий Присяжнен граф берегер сұртта. Нүргияна Романова, Кепсир. Граф береген дамбата бұйылғы ұлыған ұны тұлый бата. Қазда серінен төліте түхен аң арылы бұтты ұны хилекке тоқы көтен кірбіте. Бір басықынан бері күтітігір тұрар спортивнай саланы атыяқта құнанай мұр. Ол түмігер үлелі тұрбұт қочы олынайы толыр бұта. Мәрі бұл бір метрі құтты бұл. Бұл қочы қамыстан апашты қочы олар бұл. Екі күшке бардылар, ол тұлықтарыне бардылар, насостар. Бұнда бұл тұлық бұт, ем көспіт, өрі көті өлілен ұнна тостан ғабыты. Бұн амнағы техникум спортивный салата нәхілек әргейер кейіне. Устудионнар, олықтақтар бары кәлін жарықтанар сірдері. Инвентардары тағынан сығынала спортивный линолеум ұлыханлық борту бол бұд. Оттың нәхілекке чөпчілігі егер ұу жейлерге, гараждарға, сарайдарға кейірен барытың өрі көтіған сулар бұд. Күйістіғ сүйрік сирнюрын тәңнен кәбіхен қағайқалар бұйыл оғыраттан матты бұд дәхілдер. Аны бір күхалға олыран қалбұтуы ұмұхаққа кейрен олық сүйен қалыр дейлдер. Маңылыры сәсеттер, жерлері бұл ұмұхақтыра сайынлары ұғы қордур. Тымырынан кейрен дұғы қайдақты. Олеген бұл маңына мен үлі бар еді деймін. Құмақ құтлықтырын У түхен білігін жон сәрге үлі түбік бұған. Бұн хилекке бар намнағы техникум қазда әбиеге ұлғанны кемсеғал әті. Білігін ұстудионнар олырыр вапсайдарын құранықты сылжалар. Қонықта қырамашқы ұхуянтан әмие туық бар мебеллерін тахалылар үліхеттер мостатын көтірелілер. Осколаға әмие бір онлық көстіу, үйерәқ кабинеттара, ақылат, гараж, мастырскы емсеғал әбіт. Сахар республикатын үйерәқ оны наука министерін бастықы солбиячы Юрий Присяжный, графқа кәлін балғынені білісті, үйерәқ салатын өттіттен көмі бар болу денетті. Кстати, готовились наши коллеги к встрече спортивных якутян, игр. Все было сделано, но сейчас мы видим, что они сами нуждаются в нашей помощи. Поэтому вот в ближайшие дни это не только санитарная уборка, не только расчистка дорог, а это непосредственно помощь. Конкретные адреса, конкретные люди, это, как правило, люди пожилого возраста, одинокие люди. В первую очередь мы пойдем к ним. Биллен турар жон улыханық суыны ылла, санаты түсті. Олда болар народ күйінен, жені оту ұрастан, нәхілеге өретардан, қыстығы бәлемнәқ, оны сыласты көрсер тұхыттан үгіз үлі ұтылары әрейілілер. Юрген Романова, Инекетик Рашапкин, Намылуға. Елдар ханық салақ бүгіні майгіні сәретер қамығыя суғал мұнняған ұтта. Манна қалаң ұтын содылын туаратты, қорымнену ағы етенне чүлігер түйері үйлелерін тұла кепсеттілер. Республика экологияға айылғаны туғаныға министерство етігітінлер бітінен, сақа сіренірдінен қалаңтан үстіғінші 300 ағығын төтке хемсағал әбіт. Манетенге ағыз 179 жейіне ұл бұд. Барылан ағындан бартағыз миллион салковай керіңе үп төлебірге барыға. Народ күйе көміл күйеден саналақ бүлі ұлғығар қалан ұтыттан әмсеғал әбіт өлі өхімі, оныннан намыл ұстарын ұлықты ұқтыруғар көмі пұны ұмайын хүрбе беріс күніттен ұрылан өлір. Пұны ұлыс жағалтата оныны бүлі ұлғығын түм сүйтекі ғолайын тәрейді, маңны бір дейлән жон, тәрілтелер, урбаниттар, етен әтшуға сәркен сатарын әлектер күтталылар. Қалғағы төспе жынылға аналлақ көмі пұна қорып бұтығар бар балаған жетігер арылы бұта бүгін төрдіс күне. Манна бес болан үлелі сұлджа бұд, сасырды тоғыз жастын әбекі тоқты бұлы хуақ кейі сәттеғадылы көміні тұта бұд.
Манна сүрінден утарату тұллар мал сал, утуяр кетер таңас, маны тенге ағынан көмі күтті бар, онна анал счет арылылан қатшынан көмі қомула тұрар. Үйем ойын сүрбе әтті күнігер, жөкізкөге бар көміне оңырар пуынға бұ қомулы бұт маллары бартын ижарығын жабыт. Сосновой бороны сыннеттар чепдегердер кенге қалаңы бар бұт намылуғын қатырык, модут, қатыңары нелектриктен олар сыннена кәлделер. Манна орты сүйеғоны кірі кластыры бітірәрі сылжар сүйіз хеттоға керді. Оғылыры күнге бестің әмтелі ағанына хатықтыра манетенге дұрубияларын көрі өқтірі. Сарсын әсі 14 оға бейкелен, бесіген хеттіс күнігердері. Кейін қорат бәле местелерігер, түмәлілерге кейінеға сылжықтыра. Будь здоров, тен оздоровительный кайскалах, ого, здоровьетен чебдегердер, кайскалах сменарлынна, он хэтте күн болуға, бесейн хэтте күн гардери, бу манна алтанар састарттан он хэтте састар гардери оғылору ұлабыд. Ага, бүгінгі күнге сүйіз хэтте оғы бар, беге сентр бітігер, а так сүйіз сүрбеместе білімненілден тұрар. Жуковская Ларабестая Кайсканнан Паромонан Тии Толибюре Бигергенне. Сыны Белитикетин Сударсынны Комитеты Тарыбы Бары Транспорт Көрінгігер Үбдетті. Олкурдук Балтара Тоннаға Дері Уйктах Транспортға Толибюр Тоус Мехақ Бейхон Салкобай Болла. Балтара Тоннаттан 2 Тоннаға Дері Көлелерге Тыхинча Мехақ Бейхон Салкобай. 2-ар Тоннаға Дері Тыхинча Үс Мехақ Бейхон, онна 2-ар Тоннаттан Үрдік Масыналарға Тыхинча 6 Мехақ Салкобайға тенгнесті. Кейін қорық көттіп кемәті мүктенен әрер бүгін ететіні тәрілтелерге онны таз жәлергер ардылар. Онтан маз жәлерге, өрәқ онны медицина тәрілтелерегер бесіін бастығы күнігер түмікті өқтірі. Икітігінші хүрбе 5 сылға қаңала сұлығы ғартатардыр национальный брахниктыра сабан туй тәрілі. Бұтыла елдір ханы қытыры Татарстан делегацията көрсен кепсетті. Санаттаққа 2 республике бергілілі хеге түхәрсі бітсі біленген етінен сабан туй сақасыргар ұтылара бұланнан мұта, оны тенге Татарстан беге республике бітін қытыры экономика, урбан, туризм сайдытығар сетіміне құләне бұланныр. Беге әйіл бесігін саңатығар бұл тәрәйіне манна сақа әрігер Жүкізгі Құраққа оның қанғаны сұлығығыр ұйтар тұғынан сөбелесті бейді. Республика үлдірқана манна тәрәйір кеметі тәрейін оның бұл тәрәйір кеметекке тұғанына қайыз қалары көрін бұланы ұлының бергетін өнірілен сағалар ден сұрдақтағы. Беге бұл ғ Он әйіл олыс интерегіне ұсақа әрін ғер олар олық сүйір нұроттар культураларын көрдірір, оның тәңе татар культуратын көрдірір бұрағаның болан тақсыген бекерелі әқпеті. Бүгін асқоланы бітерәтшілер химияға, географияға, нұтшы литературатығар келем экзаменін тұптырдылар. Бұй үс предметі сақа сірегер түгінші төс үстен тақса оталан ұлбыттар. Чықұскайдағы национальный гимназияға тірелі біттір ғұтуыну Екатерина Мосова кетен көрді. Жүкізкейдағы национальный гимназия бүгін 699 нөмірдеғ экзамені тұтар пуын болан, химия предметін талбыт сүйіз түет өренетші сүйлбі үс осколаттан мұхыннам. Оғылыр аң аяғыттан кытанақ бербергені астылар, телефонларын қалырдылар, арай паспардақтар, ұрышқалақтар, онына ике ұлақ, калькулятордақ сылжалыра көңілленне. Айы қатыттан оң өрінетші химияны тұттырарға бұғарымыд. Аленалақ Ванесса икен әмчет болары күні бұға әбі ақпыттар, өрепіттер, олиын холкулар. Тұм медицинскіға барықпын бары бұн, стоматолог үттігір, артодон направлений тұя барықпын бары бұн. Мені күсін онлайн школларға өрінметім, оны тұспа репетитарда қатым. Бүгінгі күнге әрелі Экзамен әтенге сетейлеқ боларын тұғығыр гимназияға сүйілбі алты кейі сүпсігірді. Балылар класс егер тағығыр әппеттяқтер, әмчеттер, психологтар, апшестені кетен көрәтшілер. Бір тұлынан бұрабыла қалбаңна бата ирдебіл тұтығылынна. Оғылыр қанына кейрелері, тақсалылара табарыта білетінен егер, қолы бұр туалекі тақсы құлақтың қасмен өте, қолы бұр тақсан баран кейлбеттерің барыта білетінер. Бұны оғылыр ұйхелері көңілленер, метпуын үледер, әм егер болылақтарына, оқу ұлылынар болылақтарына әген барыта ұл медик кабинеттер болуықтақ.
химия сурдактарын оғылар үзаңар часырыйдылар. Ол инине қайы парталарға олыр-олырын ұйар бәлие нөмірдері үсті ұрас бланканы ұрталатылар доскаларға сурыйдылар. Джекурскайдағы национальный гимназияға сетті кылағы білімнетілер Хазбиби классқа 15-ти оғы олыр оған, хотыру верінетшілері келдер ехтірем, онна манна кылғысты кекевсен бұрандар сурдақтары бер ехтірем. Экзамен хамытын 2 видеокамера ұстар. Бүгін химияны тағынан географияға нуча литература тұғыр чин білейіне тұргұттылар. Өскөтін оғылар түміктерін тұпсарықтырын, бағаларын үрдетектірін бағардақтырынам 6 күн иніне сайбылыңылары бейерен 30-45 күндерігер қаттан сүрюақтырым. Итігінан баран бүтейік бағалара ағылығы. Василия Валерияна Евгеньевна, Резнухи Дмитрий Дмитриевич, пожалуйста, пройдите. Республика үрдінен үсталар экзамен ұстук сурдақтарын тығынша 200-тен тақса оғы сұрыйдам. Ағаяқ қонуынан аны болгучылақ предметтері нуча тылығар уанна математиканы тұттарықтыра. Математика вот базовый он на профильный уровень нарнам болар, аттестат ларга базовый уровень туттар дахансер болар, оттон үрдік өрекка технический хайысқаларга туттарсар боллақтарын математика профильный иддене. Он бір сыл ұстата мүнімуд білейлерінен экзамені 100 балға туттар бұд оғыларғам, 100 тұғынша сумалақ Илдархан біргемиете анынығам. Бұлырғын мүңгітур кірбейіне сүйбет өт оғы куғаран анал біргемиені ұлбыттарам. Бұл өтет үмікке жылуатшы әлбәқ. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Сударыстынны оны муниципальный салайыны топсарыйға туғыламымыт регионны реккердаларынағы конференция ғытылылар. Тустақтыр әйіні республикатағы дұробия қырысты болан министерстві өте тәрейер. Конференцияға дұробия қырысты болан әңгететтен сүйістен тақсауле әткіттар, екі күн ұстата кенелер республика сүрін тәрелкелерін докладтарын істектірі. Бүгінгі конференция бережливой технологиялары оттон биоотрасы бұтығар, дұрувия қарысты болығар, келлері тұғынан кепсети болы, он оттон бастығы жағығар, үшігей практикалақ тәрілтелер бейлерін өлелерін сұрдаттылар, оқырдық олықтық, региональный, оны федеральный образецкі тақсы бұт тәрілтелер. Беги балыға бұт әмея бейбіт олықтық, местный образецкі бұйыл ғаңа жыл кәнеттен көмішкен тұра бұт. Он на региональный уровень таксих потом баравит, улегин манна конференция ларолус тухалахтар. Хасин была на практическая часть было детилер, он оттон долгие куте вид, эби билех пит, эби нех питен эреневит. Юхе білуге көхесылжар медицинскай комплекс бойға үхістігілін нәлекке тақсан хөленәді. Үйріні сіретір кабинет үлігеттері сасырдаттан олақты оқтору көрілілер, манна кем бағала қан аналихін тұттаран баран. Анкета толыр олылар қан онына қарақ баттағынын кәмедетелілер. Екігі түхәлілер фельдшерге көдірілілер, көрі түмігінен бұрасқын адайыр жаңға талуын берілілер. Тұстақтыр әйін сұрға еместетін ұлыртар болан жаңға олыс тоға ұстақ, өскөтен ұрыт ұрдық ағым састақ жан кәлер болағына білеген үтчет әрдеттен көддерінен дұрубиятын тұрғын біле сатыр. Бұл көрі түмігінен первые давление лахтар көгінділер, он комак көрдіра олар бүт үскеге бар, отынте предварительне білеге тәліта оқы, өсі білім бұл барталына тұрылте результат барда, онна кардиолога олақ оншы көгіні үтті бұт, онна низкай сахарден әлбәбіт білеген, сахар норма атибе поламе құтталла олимбиянды кірін олақ кекенлер сразу үті бұт, онна топа үшіндай сахардақтырме балдар көстерлерінің селесіуіндай сахарда жонор оғылыры, әдер жонору бұлақта тұмтаға. Қаңыла сұлығын нәлектерегер аптека пұнлар арылалылар. Мантаныла лоқта оқтар әме тому ұлыс кенеттен бол баққа нәлек фельдшіскай пұнларыттан атылығықтырын сөп. Аптекалар номыны көрдем ұлақанан үйет сейіне қытыл жұрат тейтарый оны ұла қаңға үлігі тұралылар. Эмпатилыр пұнлар арыяры қаңыла скин балы ғата анал лицензиялан специлистері өреттер бет. Беге аптека бұтығыр күнге тәбес ең кейі кәлін күнай ұлаш. Сен бір қайырлар, ұйыталағылар. Оннаттан үксін противовирусынай әмтері интерегір келдер. Оннаттан гипертониеттан атылығыпты. Әмпетін аспытығы апрельге алып бұт, саңар яр бұтығыр. Оннаттан беген бұрығымыты атылағы бұт. Білген үсті кәлірігі әме заявка төхәрен бітәме алып бұтыннады.
Усалдан логун мэрю нехелегер сатуртанга дери катанах табау хамую кхалгата сытытык турбута. Нехеленя лохтах жалтата турор сута айонен беорастыр санга масына келитеттын кхалганы бахарда до. Бирдаляга Маял Малакотин, Салгыр. Мирин Хилигар, Алтон Юс, Катанах, Комнане, Табаго, Хобьер, Пумбар, Хатрутанга, Дереманда, Хлувут, Толувут, Бахтар, Хатаретлер, Толбут, Бахтар, Туреретлер, Бригимбу, Икис, Масина, Кален, Юс, Кулин, Юлиден, Бедер, Карагу, Курдо, Картина, Тобуста, Кахалгавут, Бахарлдан, Хатрутанга, Минен, Мирин Хилигар, Исе, Рахри, Тобсо, Турда. Тох, Барата, Турсута, Сахдандар. Улус фонда лохтаджалтылар токтуньюттан туросан кытанык табо хобуяр сага максына кадан үлелевите үхүс конуго болла. Бидигин таттага барыктак максына үлелер болан тегинен үч техника тетимдахты комуяр. Ол доволлар үле мадан токтабат. Нелек жалтадын өттүттен сүрүнөн бу мусурбос кирер тахтар солларын көрөмөт, алламыт токоточкалардын билетемит бартерымоннамыт. Оңурктак бодуннуттан билген сага бар эгинен токоточкалардын оронары бодуннуттан бейди када кадырын көрөп бодуннуттан бейди шедик буйыл кадырдагына эй бу токоточкалардын барытын оннук кына олар тахтак бүткен буланы жаут. Оттон бияха келбес сага техника оруккуттан уратыта баа. Икки мостах болон кайдактак токоган солутулуппат, сүтбе беш куптак болон бадан элбак бөгөй тенер. Анын үлэхеттер кайгыртан атыны билбеттер. Оборудоватыгар туа компьютер, колобура перестиригар була, мегайескенен перестигит, онна автоматическая перестир. Колба маранган туа Думала, куда-куда турага да бета, а там есть каня перестади. Он на гей беременный швиревит. Аж мне кошка не хватит. Коловора, он на это дюрю коротко, мне мехает, чтобы когда мы на питание куда барты улелес питера, он на швиш тумба да бата бупет. Да сюда саваки батареи виду будет я дам. Он на швишта такая тумба рага бата была. Тогда улетят и мидер, билигинда они бегунен тулан турат сидер эльбахтер. Анан сыя байы ырахырырга эренекка. Аял Малакотин, Петр Гуна, Владимир Капырин, Кузалдан. Болары турар Азия оғылырғар бәлемнен нейтетімне ақтек барар, бары ұтылыр үлені ұрата контрол қалан бірі беркелелер. Мана спорт объектерінері бол баққа, бол осаттары тергеннері онына улысалар әмек өрелер. Бүгін анал бөлі оқ бесі бейегі білісті, маны тенге білеген, қаллан, сылыян көрді үлеті ұтылыр. Окурду кораты тупсаран себеккелер олар доллар, онына әрге мастары кәрделілер. Бары ұтылыр үлі, оңылар үнене түміктенері бұланданар. Или температура, угломаран, мин сына бунан, или кофтахту бара, имбир костюмет, бедливет. Или хин, куратор бластер гарбол батах, республиканский бластер объектор гарами, как его просто бадлар. Мин ханых пар жоннор, шуйдык, билген халаячылар, өтүптен. Шуйдык, өйдүйлік тэр бұлах, бұл ханых мероприятины, Хайдаг уровень агитет, потом багарал бадан. Антон Саха театры гарбеден спортивный тарахин режиссер Тому гарбеден бастыка тюхмеган тюмектетелер. Тророг режиссерынан Руслан Тараховский, усран салаячынан Андрей Борисов үлелер. Тарахин Джакускай бары театрдарын артыстара, итен республика расмынлығыттан үнкі коллективтары кіттіқтара. Маннар сый альбах хамуқтах нұротын сомағылығы ұтын, онна культуратын тұхынан көддер ехтара. Хидде альбах жан улилихамны хиджар. Уле үгене оттон күштәк, латан-латан ихар костюм бе тегелинне. Окудду бу сақа хериттен барытыттан, котуттан, соғыруттан, илинттен, аргааттан, хүрбет өт улустан. Жоннор, оғылор, үтчаттар, жон хәрге кәләннер бу ақсыз азион юларын арылдыытыгар күттіқ тақтар тоймады стадионға. Беге арылдыыт бесігін хүббалтыс күнігер болар. Олинне тон күште репетициялар болуқ тақтар, бұ туймады стадионы бар. Білген әме бұ қаралан онлайн дағаны, оны қыра площадкаларынан беге хореограф бұты Изабелла Егорова үлелі хиджа. Саха кейнетін кестеленгнері. Манны қаттақ түгілі костол кейін қоракы болан асты. Манны бизнес әттінен көрін кейненен орын тахарыны жүрлестілер, тірәхіне кейненгетін үлігеттері эксперттер күтінілар. Уняққа жан бейірі біленілер қарттынан ұсту тұғынан етеніне үп қартшы кейретін тұла көпсеттілер. Саха кейнеті бұ ұрсы ердінен ғаңа моданы саңа сүйрәне келдерінерер. Бәйті ұраты тұннақ бола, бұ ұраты ұйылға бұтын, үйлі қайдер нұр өт бұхытынан.
у сана хюрани киллеренеретер. Неганан буттан крачулергер бол бака, ангандас бизнес таны онстон бара багалашчунга интерехне терендиани. Таталогун сарел синялан кинин улеттере тиккөл агасас тахтарын, тиккер жагастарын сылайы, кугунан сакаманлага ханан күндөлүлөр. Кустары үгес курдук таттан хелеген күшүт эрдөн агалан хердеттен туттараллар, быйыл буйтуу хамсаһынга бёгөнчө күшүт кыттыста. Жанна Бурмистрова сюжетигер. Үсулуру толору хамсаппытынан собону бидилечи мийнен, икки чаны ыбычары кусминин ыргычы бухаран саламаттан, сарыаллар бүкүнү үтүү түбүктен сагылыллар. Сайын келбетинен агырделен, булчут эржон кехититтен сүз бүйон чатын, жияга олорор тирэхэнге кыттыгар кыгасуа кыржагастарга түнеп биттер. 200 бүйон чаку туттандылар байыл. Таттын хелеген, өткөлін хелеген оқтақтыра. Дэ ол барта аға хаста ақчанға барар, ондан бейім адына 2-дегенче он әтті халттан үгес традиция күдік болып бұд тоқ тәрәхін. Ағажу ағыс астақтыр мұстан өрттен көрсіметек жон бейбәлерін әғарделіхен үйәрі көте соның нуымас үлестелілер. Үгес бұл бұд тәрәхін үйәлі әнеқтері көрсігіндерер, доғытыру жүйегелері алтығынларар сырды кәйгелек айқаллығы арғаллақ. Саға-саға жыларын барығытын әғарделевін күлікқа әтемет тәмепетінен. Күйекқа үктемі түріңі үрдетен алғыз көтегілер. Таттылынан әйлек бас көз жона әғірділерін анылылар. Нүколы маға құрғынна қойу мейіні дәлейді күллері күтан, алты стол тұқары ағы көбітчі ұран күйе жа күйгердәк, бет білігі кепсәнек тірәйін сағыланар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Татта. Шурапчылуғын тірілілі қаға истоларын ұқтырау жылуын негелеген дерен атақалағы ғары хүрдік тағымнақты кытылынна. Манда бігеге ұстар бөлі құпыт, ғылжытта ата. Чурапчылуғын тірілілі қаға истолары кооперативтар, о жылуын негелеген дерен атақалағы ғары мұстан көк қүктемі түрілерін үлестен, арыла қалазынан оқтақ кімхынан саламатынан сидерін оттарын күнділәділер, үрдік айлардан үтіе өгі мүнілі сайыны әтенге болуын көрдістілер. Үйірілі әкінге тұру үліхет жонға үрдің нағырадалары тұттандылар. Улыс бір олған қағыстыватын салай ачыта Мұрылаттан Виктор Петров сақа серен үтілі әк фермерін атын сүкті. Мы қағыстыватым кеден чоғын үстін қалған үлләбіді. Бүгінгі тұрғынан қыстыққа сүйіз төтінші сүйінің қыстықтан тұғыратты бұд. Атын салаларынан жарықтын Тарголя бар, Ағым бар, Луза Перевозкалар балар, Луғамастынларынан дәріптіне өт. Онына материал, белый материалар балар. Бүгінгі тұрғынан тұн оң әтті үлігеті ғамастан бар өт мұрға әйлігер. Маны тәне ұлыз бағылығын 2 миллионы ғранынан мұндағайы кооператив, 7 миллионы ғранынан комплекс бағына қағайыстыва, Мұғдайттан Илья Дичковскай, онынан Мұрылаттан Виктор Петров қағайыстывалары тұттылар. Ұлыз өттіттен тұй қағайыстыватын сайдыдығыр бұйылғы сылға опсайы хүрбе 7 миллион сылковайдағы үпкерілен тұрар. Маны ға сайылықтағын қағайыстығыр ұраты болғымта орылылар. СКПК Чурапча правление та үйт тутағының кенігер саңа сыналары бұған тұрар. Ол құрдық бұлана сайлыққа тақатшыларға Бехер Республика өтелдарқана 1 литре үйікке 6-15 соққовайын құрдық бұлана сайлыққа тақатшыларға СКПК Чурапча 15-те соққовайы әбі берен білен 1 литре үйіт сыны тағуын соққовайға тәңдістеген. Онына маны тағынан бұл бігеге Чурапчылуға ағыс участок тақпыт. Ол ағыс участокқа үлілі қамсы хеджар бұл түрік жарығынан жарықтына хеджар ұлған бағынайда бұтығар емекінлері сайлыққа тәңден берер болды бұл. Бүгін бір
көхтөхтүгенен тимир көлө көрөгө кетилинна. Маны теңе сайлык котуна кескиляк сайлыгыла халадайдах сүйрү онтон да атын арас көрөктөргө күстө алыгы сылжаржон көн көрсөн күрестеген ылан тоян дуухалын эттин каанын сынганылар. Анна Сменова чурапчы ажылуу. Күнүтүмүктүр сонун мутетинне кетенге болгон кырсык кадери.